mana baba garia Tini taisa khandal garia asrami bwkhaktui baba garia phil nei bisi rwgui baba garia teni jorao lokurongni samung kaham khai phunuk laikya tui wandalni PSC sakham nok rogo thailik angur tei chajangnai mani rok bagui charikha bemar wngui sakham nogo tongnai rokno obono karibo sakham nok ganagini jabra hamya rokno bo clear khailaikya obo haikeno kubangma samung kaham bwtang phunugino baba garia teni loaji mungo taisa khandal garia ashram committee ni bwkhaktui tamosaka khanainai di tamni bagen rok tini oro chamung rok bag laikha khulumka joto media rong tai joto luku tai nai tongnai joto ma pha dakhuk bukuk tai oro tongnai joto tini doctor tongo joto no ko ani khane hamjangma ya pharo omongkha mahaguru sebashram society garia mata toisa khandal takalai baikhe bisingni yongnai thangnai bisio bo jeng omo haike hospital rogo rugi rogno pholbakjak kha taklai bo jeng omo haike no o bisi terno rwgui jeng palaikha o garia bisino palaimani luku hamkraini bagai jeng omo khalaijak mani go hospital rogo pholbakjaknai pholbakha tapore hospital bo jeng sabai khlaika tapore jeng bazar bo kisa sabai khlainai tei kisa himbotok khainai joto luku rongno sisanani bagui kaham khe tongnani bagui tai nesha rongni mukto khlaina bagui khawa chongoi omo hai khlaimani hajak je nung je matai po omo kaisa nangmani kokno o mutaina punjimani ang 2005 ni simi punjimani 2005 ni simi punjimang punji oino phaiga jewo thang ang bono kotor khipirinani bagui basika kasanani bagui naifano omo hai lama ra naikere boni bagui omo hai lama naitomang lama korawai tongkha haike no 2019 ani guru mahaguru bai malaika hingke mahaguru ano lama rekha mahai lama ni tisanani bagui baskang bai thangno bazana bagui tai luku hamkrai khlaina bagui bwkha mahaguru bonobotini ani khane hamjamung ya pharo tai hamba ya pharo tini ano chuba mani bagui tai bisi burung thaiya sakno omo haike chubai thangma thong motai rongni thani ang hamari sano tai motai rok joto lukuno no hamare ruthung bial bigira ba hamya saya ba ji nesa ongoi tangnai rongni phaising tei borongno muktor sithung motai rok dai
omo 2019 hokhe je matai tongmani mondir amatai jottono je sawai rejakmani mote gurubai malaika hinke bukti sapai rekha amatai na afroni simino mela khlaina jengkha mela khlaimani loge loge no jeng parao je chukmani jaratei kisamisa ke chubawai tong o jarawa to media rok toi malia ba phunugui malia haifano parani borok kisamisa ba sawai mano takle bisio khe jottoni chubamung baina saitugui media rok no pirinai phunuknai tei jotto lukurong no pirinai hene wanchokmani aro khe o je mela khaimani khe amo hor klang khe da ai na kuno sima tongo 12ta jara 1ta jara bo hai khena phung 8ta ni simi matai jengnai boli hinke boli jesu bang asuk no salbo thangnai amo boli bo cholewo pun tok tok toi misip jotto no boli cholewo hinke hopong glang ai mela chole nai salokhe boli chole nai puja chole nai horokhe mela chole nai acha oro je kubangma chere rok no nungmani bani ni loge nungmani amro kheni ni sitcho den na aro ki motha khaja de tong a mondir ni je tabon je society khai tong mani motha khaja de tong abo ashram kaisa motha khamani no mane luko hamkrai phurungnai heninai khawan sugoi omo haike nai chicho khlai nai borok no phurungjak mani je borok bai tongnani ba lekha pora khlainani kaham tongnani kaham janani jikuno raida tei kaham phaising wan sugoi borok no phurungna hanai kaisa omo haiya farmani o je ni ni loge je chere rok borok no acha baini ni sinamung kisa ani bumung ongkha phulkumari noatia ani agi tongoi phemani kami ongkha kalabon tabo kalaboni 2009 ni November ang kaijagi pheka tuiwandal bilesung kha tuiwandal parang khatisa khandol acha ni motani je thikana hangkangke je mondir ni mondir ni mangang kha maha guru seva ashram society garia mata sak hamnok no karibo tuiwandal hati rogobo sap sutra khailekya tei mukhutung phalnai rokno bo baba goria ni mungui phol phokla rokbo bagai chari jakha Belakina hambai media person no tini sung Mahaguru Garia Ashram Society ni ongoi Tisha Khandol Garia Ashram Committee Udok Nawinyai tini bwtang ni 21 tarik ekeba khana sini Garia mela tongo omno roginai sung lam sogoi sung luko hamkrai ni bangai sung tini ojorawa Tiwandal Hospital sung luko hamkrai no sung hagogoinai जों फल बागजाखा रोगी रंनो गे जों हस्पिटाल बसखां रग जों साफ सुथरा जों परिष्कार खायखा गे जों ताबक फायसक फायजक दैवान्दाल हाटियो हाटि बाजारो जों दैवान्दाल हाटि बाजारनो जों क्लीन खाय परिष्कार खतन माखा खायसिन बांगै kaham मंगनाय नैनाय जों वानसक लायनाय अ हाटियो जों फल फक्राबो बागलायखा तिनिनो जरावा जों जतनो बसखनानि अ गरिया मेलानो अ गरिया तेरनो kaham krengkai naithokai tichanan bangai ang joto lokurokno o garia melano phainai nan bangai nai lamsogo
Tinagan norokne Asharamni bwkhaktui lukurokno hamari ba subasoni bisingtwi norokni naharmung tamo tai naharmung chini garia ashramni ongoinai sung bwstango je naharmung sung je bwstango school rok khlongnai hini wanchoklaijak gengke je gorib bwsarok jar kwrwi bikra khangal brongni bangai sung free rok porani hini sung wanchokjak hingke jara oboni bisingobo tongo nesa jatiyo kifek manui bai kwrwngwi tongnai bono sung chini o media person ni bisingtwi sung koboknai o kifek manui ni bisingtwi yakarwi phainai sung bai baksa kwrwng haksalo tongoinai sung bai baksa kwrwngwinai chubachu nani o phainani bangai jotono lamsogo tai kobokung norokni Asharamno teibo develop khainani tei bwskango dolagnani bagwi hapangno hoite kuno phan rok mankha ba kaisa sung songstha no hoite norokno chubachu tausuk jorati rijaka जों गभर्नमेन्टनि थाने जों आस्ते आस्ते ट्रक जों मोहन बगारदि ब्लकनि बिसिंतै जों नानानि चेष्टा खाय दङ मटामटि हेल्पबो खाय दङ रयबो दङ आंनि मुंखौ जयफुल नवाटिया आं गरिया आश्रम कमिटिनि केसियार